Idi makita ni Jesus dagiti adu atat tao simmang at iti bantay. Nagtugaw ket immasidag ken kuana dagiti adalan na insuro na ida kinunana nagasat dagiti mangbigbig ana panglawda kadagiti na espirituan abanag takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit taliwliwaen to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba tatagikwaen danto ti daga nga inkari ti Dios. Nagasat dagiti nasged ti tarigagay na amang tungpal iti pagayatan ti Dios tamapnek danto. Nagasat dagiti manangaasi takaasyanto ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso na tamakita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkakapya tanaganen to ida ti Dios nga anak na. Nagasat dagiti maidaddadanes gapo ti panagtungpal da iti pagayatan ti Dios takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo inton pagpabainan idaddadanes ken padpadaksenda kayo gapo kanyak agrag o ken agragsak kayo agsipod tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kalbiti man ta kaabay mo ibagam nagasat ka. Napay kasla nasakit tanagam yung nga mangibaga. Panirigan tinagasat. Gasam tayo din na minsan gapo ta awan ti schedule napanak nagpalingat makipatit-patit. Pagtutungtungan da ijay nagayayaman may kunada, naggasat apo, naggasat. Apaya, nangabak ka no ti mano ti abakan ti sangaribaw. Kitaan nyo ang muda. 380,000 kunada, nangabak ka no. Uri-uri di panunot ko, mati panunot ko ko, wow, naggasatan ko nakmata. Laglagi po kung dahil ditagtagainap ko, tabaka tumaya akmat. Sigurado madilat tamot naggasatan kung kunami o amin kami kung kunada ka nagasat hindi ko ang kunak manunga tamot tinaibos ng kwarta ng intay-taya na dayto yan. Siyempre 3 times a day haan mamintlaw depende di tagtagainap mo no hangover kawon no saan depende di kwanta malagip mo kung nanak no mano na itaya na mo so ti kunak baka nalako na maaminan nga mga kinagasat ko nada. Dahil ti umuna nga panunot mo no madamag mo, wow, naggasat, di mo amo no manumot ti naksay kanya na. Dahil ti panunot tayo tinagasat. Kala ko matataan niya ti uso. Wow, no, naikabil mo, tarpulin di anak mo, di ayan ti ruangan nyo nga, congratulations, let passer, kunana di kumamot, Nelson Damag Jr., wow, kunada mo, iya naganak na ka, wow, naggasat ka, kunatayo mat niya. No makapagridwaran, naggasat ka, nakatrabaho dan, kunatayo, naggasat ka, dahil ti panirigan tayo iti, naggasat. Naggasat ka pare, apaya, adaya abroad ni baka mo, apoy diyula mo matirigat na ano kasano, iliw, buteng, tano, narabiyan, inidap nila kayo na ta, cellphone ka, agsang sangit to na niya, ayan na, ginagasat, tilubong tayo. Anya pa pampamilya. Kung nada ka, nadagiti apumot ka, wow, naggugwapo ba kada anak mo, nagtatarake ka, wow, naggasat ka, nagsising pa dagiti anak mo, ni inang ko, gasat na amin nga kakabsat ko, siya kla malas. Taapaya, sang nga pulo ka magkakabsat, at dabakit nga imayayan minakita na, si kamang pailate hanga nagwapo nga anak ti Andres, kuna nakidain. Kasi siyempre, I accept mat ang, I have the face that only a mother can love, kuna nansa. Akseptarek mo't ata nakalidan da na pudpudaw da kuna mo day diinang ko inlaban nakmot piman kuna na mo't haamot nagwapo mo't kanayon laga medyo taltalon kin bantay ata siya garod mo ti paratarakan mo medyo bantay kin taltalon numnumot medyo paridis di pa nangibaga na nga si kaman latihan nga nagwapo nga anak ti Andres kuna natay magkada di nga bakutan isong agsingsing putak ta mapanak to di langit ti naksongatan
No, adda langit, ti karon, adda impyerno, manangaasi na po Diyos, adda nga ta langit. Iso nga malas nga taniinang ko agapo kanyak. No, adda ko maji pamilya ka, nagasat ko na tayo, adda ti panirigan ti tao. Alam ko na gapo ti sakripisyo ken trabaho, rigrigat yo, nakapundar ka mo ti gamit mo. Kung nadagiti daduma, naggasat kayo. Kung nadagiti daduma, nagtrabaho mo dagiti anak mo, naggasat kayo. Na ipagpanakkel dagiti nga pamilya, hindi ti panirigan tayo tinagasat. Apay no, da kami nga agpulpulting lati manika da agpalpalay as ti tabako malasen. Hello? Apay da kami nga agpulpulting ti manika da agsibsibog ti mais nga agiyog-ugot ti tabako malas kam garod da kaila nagasgasaten gabutahan nga mamanmansaan dagita fingers yo. Kada kami kagkalkalyo ti fingers me. Naan ako nakakanagasgasat da pay taapay. Na pangkagsibog ti tabako parparbangon. No simmang po dahil pangkis nga daing ka, sidamon ka, naginitan ka, nagpariir ti biyagang ka, nalpas na pa nagsibog mo ka, relax ti biyag mo, naan? Nagitangay may opisina, nagitangay nga may mestra, awang pa'y mestra nga nakita nga hanga nagreklamo, puros reklamo, lunis man na. Nagita taga-munisipyo ko, naka-Pilipinyana da, naggatal ka. Nagagatal mo gayam di Pilipinyana ngam di. Inya na ganan, gapasan mi apagay. Sino tinagasat? Dahil iti panunutan. Sino tinagasat? No ti kinagasat, kay basar tayo iti sanikwa. Ti panagkunak, I don't think so, haan. Di ko na ngarod ka, apay nga apalan nyo, dagita milyonaryo. Nabagay da kayo nga daduma milyonaryo. Dagiti milyonaryo no daduma, milyon mo utang da. Piyakan niya yun, di ka aruba ta, may isa nga karton ti sigarilyo la, ang utang mo, di store, liklikli ka mo, niya ba nagbayad? Di la utang mo, at least malpasan, isuda, di mo amo. Di mo amo mo niya pagdadaanan da, naggasat da, mayat mo di lugan da nakaadal da ngamin, nasaya at anukas, laman, kabutang mo nga magasgasan na, di pa'y nabayadan. Anya tinagasat? Estado ti panagbiag, po ta di adal ka, dakat na mga opisina, wano mga isursuro. Baka 99 point ti level ti stress da, sikalaan niya na ti stress mo. Sino tinagasat? Nagbintas datoy in binsa-binsa ni Apo Isus no sino tinagasat umuna ako nana nagasat dagiti mang bigbig ana panglaw dati na espirituan abanag takukwa dati pagarian ti langit han na mga imbaga nga nagasat kayo da kayo ang milyonaryo hamot mang bigbig ana panglaw ti na espirituan abanag anya ti kayat na nga saon humility the mere fact that you are here nagsakripisyo dagiti daduma naggapgapuan da jamo no nya nga luglugar dapat naggapo California o may la makinisa naggapo Abraga sem pinarparbangon da o may dala makimisa apaya bigbigbigan tayo nga there is God nga nangangato mangnamnama tayo ti grasya na iso nga umay tayo agkurno, agpakumbaba, nga uray no anya ti estado ti biyag tayo, addaan ka man, awanan ka man, di adal ka man kinawan, kinhaan, no bigbigbigam nga, adda Diyos, nga mangsalukob king ka, mga iwan king ka, dahil tati kinagasat, kinapakumbaba dahi ta. Ngumno ko namon ka, uray duminggon ka, agpulpulting ka timanin, uray ka, anjak mga agbasbasol, awam mo ti mabadbad kak nga tao, nasimpetak mo, kinatangsi daytan. Hamon nga masapol ni Apo Diyosen. Awan time ko nga mapandi simbaan, very good, barbaring adan tumot time ko nga mamunpon king ka. Laman. Humility, kinagasat, kinapakumbaba, di sakripisyo nga imayan nga, bigbigbigam nga adda Diyos, kinagasat day ta. Sa bali kami di panirigan tayo, ti kinagasat. Anya peti ko na ti kinagasat. Ito may ikadwang maibasa, nagpintas peti imbaga na. Anya ti ko na ni San Pablo, kadagiti taga Corinto, awan kuma ti makapagpasindayag kada tayo. Awan ti makapagtangsit.
Tilaeng mabalin tayo nga itangsit, di aramid ti Diyos kanya tayo. Nagmayat pa ng ibaga ni San Pablo, awang kumati, dagita sanikwa, dagita kwa, adal, possession. Haan nga dagita ti maitangsit, anya ti bigbigbigan ni San Pablo nga kunana, ti kumamabalin tayo nga itangsit, di jay aramid ti Diyos kanya tayo. Kasano nga ron, Father, kakaasi kami, imbagpay kanyada. During the event, idi mapaspasamak dagitoy, uray siyak mo't panang ipagarup tayo nga, nagasgasat da, ngamhaan. No daduma, uray di sakit, uray di problema, uray di pagkamtudan iti biyag, no agkurkurang ka, no daduma, iso day ta tipudpud no akinagasat. Kada ka eskwelaak nga ro, di seminaryo, kitkitaak, nakalinlinis, awan sapay, piglat na. Kukunak ka, sana all. Tasyak ka, piglat amin nga kararwa ka. Adapay nagkuna nga, Father, kayat mo day tay, cream nga, anti-scars. Nakita ko ng piglat, tagurong ko, kadakwa ka, ikakano ti cream, tapos nga makikita. Kapaya, kinudagita, tigim masata kaan. Dati ramay ko nga napunpun no ti kumpay bunang wasay ka na sa lugsog ang daamin itan. Anyo maamu sa lugsog sa? Kaapaya, ti kunak ka, niya kiskula ka, wow, naglinisan, sana all. Kapay nga siya nga tanga piglatan, nga sa mamuta, nakasyurpan ka nga nakasando, nakausob nga agrara at ti kawayan. You know kawayan? Kawayan in English, bembaw. Kakunak ka. Apay, uri dagiti piglat ko, haang ko nga ibain, pagtangsit. Apaya, di taak nga napuspos. Idi ati pa nang ipagarup ko, kaapalak dagiti kakadwak, apaya, nasimbang po ka maluman, mapangkamang ruot. Pakanam, ang kaiyalis di baka, ipainom mo sa kaiyalis, pakaiwaywayan na, aglalagtit to nga agaayam di kakadwa mo, piman, kulaaw, tukin pan na ulti, tagaw kung kuna na tibutang munto nga agawin ka sana all nagsisurteda ay gayam ada akto diyang mangruruutan amoy dati kukok nga dati oro yung mayon to kitaan na PC tapaya nga na PC manmano nga minti sumrek nga lugan iji ayan mi may apo 6 tong agagatang ti tabako kagapot ang mangruruotak ti kulalaw yun o kulalaw nga mumpay amoy yung mga ruot mo ang ruruotak kita gilugan, puwang! Napisin tatangan. Inang ko! Loko pa ila dagiti kakasinsin ko mo, larumwar talabay-labay, mudta! Dinak pa ila agasan ba? Napisi. Nakunak, apay nga hanak kakaslakan niya nga, agay ay ayam nga nagsaya at awan trab. Kasyak, haan gayam, tadijay na nga tinunab, agraman piglat. Iso nga bainak nga agaram idin ta malagip ko di kuna DJ bakit nga si kalatihang nga nagwapo nga anak ti Andres. So nga dabalbalaga ka bay amo na naktumula kayat. Iso di jati kung kunana uray dagiti pasamak ti biag tayo nga kuna tayo no dadduma kasla tay mairuruman, kasla tay maparigat, kasla no dadduma dapat di feeling tayo nga haan na tay kay kayat ni Apo Dios. Ngam isot imbaga na nga mismo, nagasat dagiti maidaddadanas. Nagasat dagiti, inya di kunana ni. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso na, ngam, dagitoy, naganan na nga anak na. Haan nga ti kinagasat nga ibagbaga na dito'y lubong, dagiti, kasapulan tayo ti sanikwa, kasapulan tayo ti trabaho, haan nga mabalin nga sadot ka, kasapulan tayo ti adal, tapno adda aglukat ti panunot ti tao. Ngam no dagiti ibilbilang tayo nga kinagasat, medyo baka agkam kamali tayo. Anya ti kinagasat nga ibagbaga na, umuna bigbigan nga napanglaw ka ti kayo na espiriton abanag talek ken ni Apo Dios. Maikadwa, nabigbigan tayo nga amin nga pasamak iti biag tayo aggargaraw ni Apo Dios. Kinagasat dayta, that is wisdom. No matingiting mo nga dagiti pasamak iti biag mo kaaramid ni Apo Dios italek mo keng kuana that is wisdom kinasirib
Kadagayam ko, imay kanyak, agsangsangay, Apa, nakarwar amin niya kakaeskula at tiborda, siyak latihaan, nagrosaryo akmat, man nakimisa akmat. Kanya ko ang garot, hindi nga rumrumuar, uwan, itamo, ipumpong ka pa yan. Kanya ti kunak kanya na, ala, enjoy yung pay. Ti kinaagtutubom, kakaasi ka nga nagbasbasa, enjoy yung ti kinaagtutubom, no itidnan to latta. Isukat ti pagkadepresanta mo nakaruar, apay nakaruar da amin aya. Apay no nakaruar dan, kunak sa lapadasem, sa paon ti sumrek ti trabaho, DepEd wano niya tama munisipyo, ubingang kapay laang, stress taropa mon. Kinagasat aya day, bigbi no mabigbig mo nga garaw ni Apo Dios patpatangkenen na ka tubtubayon na ka nga nalaing isagana na ka nga agmature kinagasat dayta that is kinasirib kinagasat ta sabali ti panunot tayo nga duma tinagasat haan kadagiti inaldaw nga panagbiag tayo no matingiting tayo mariri na tayo nga aggargaraw ni Apo Dios kayam pay lati agpakumbaba kayam pay lati mga asi tarigagayam pay lati umay ditoy ngagdaydayaw kinkwana daytan ti kinagasat where in fact in the end kaanyan tumalati maala tayo aya manulang nga tawon dayto biyag tayon dakay na senior siyak 51 kon na siya atin nagbiagak pa ti 15 years dandani kampay nagkita kin San Pedro ng pinagsublinak mahit kada kayo nga senioran ang 10 years kunamon 70 mo po hanggang humingritan adola unay mo data abonos mon katipay labiyag mo kay kumkumpiram pay lat sa bali di ka pay la mapmapnak napnap no pay latigura di pay la ko makinagasat nga bigbigo mon ka apo agyaan man akon 60 kon do tawon lat itamoy panagbiag kon apo agyaman akon managparabor in the end anyan tula mabagi tayo mano nga inyan majay kuayo 6 by ko nga pakaitanuman tayo no daduma kagarapon pay kanya mabagi tayo awammet apay nga ditay payla nanamon ti grasya ti Dios apay nga ditay payla agragragsak miso nga nagmayat nga kita dagitay para dalos idtoy no daytay agdaldalos daytoy nagsimple nga trabaho nya kumusta kaya kay pay agkape makitam jiran yag jiro pada wen apo haana nagragsak nga biag agdaldalos na ditoy nga makitam jidalos jiri na nga naragsak nga biag kay sakay nga da kayo nga nangangato position ng stress ti biyag na nangangato ti ambisyon tayo ti biyag kaawam mo ti mamaay na kuna tayo addasan sa nikwa nga agkakabsat nga aga-apa nagasat garod day dyan no maamiris tayo nga ti Diyos aggargaraw iti biyag tayo manangaasi ti Diyos managayat ti Diyos uray pa iti kangitingitan ti sakit problema ken pakarikutan no mariri na tayo nga addalat dayta ti pudpud no akinagasat kadagiti napalabas ti biyag tayo no mabigbig tayo dagitoy nga nagbalinda nga grasya ni Apo Dios uray na sakit agingga nga nagbalinan nga grasya ni Apo dayta ti pudpud no akinagasat anya ti kunana sinno ti mangtagi ko iti pagarian ti langit managtungpal iti pagayatan ti Diyos. No tungtungpalon tayo ti pagayatan ti Diyos, ipabpablaak ti kapya, tumultulong kinikabsat, manangaasi, mamagkakapya, mangpakpakawan, hangka di nga kukam ti pagarian ti langit. So nga kuna tayo, ti kinagasat nga ibagbaga tayo, medyo adan sa Madina, tapuros para tao, na may mayat no ti kinagasat nga ibagbaga tayo para kingkwana. Iso nga no maamiris tayo, God is good, dadta, agtrab-trabaho iti biyag ko, tubtubayon na ti Diyos ko, dahi tatipod no akinagasat. In the end, kuna tayo, mabagi tayo. Ken kamaudyanan nanto ka, nagasgasat tayo ang taon apaya, na ibunyag kanya tayon, nakaraman tayo ken Kriston, kuko na tayon. Ure niya mapaspasamak, unless no tangsit ka, haang ka makapan, kuko na tayon, kinagasa daytan, namnamaan tayon. Nagasat tayo, kuna tayo, apaya, ada nagpunsyon di ayan mi, ada pa'y singer da, insala tinabartak,
Nagadukinan mi. Hanga nagasgasat katatanta ni Apo Isus man ti kanumon. Hanga nagasgasat katatata para buran na ka man ti Diyosen. Hanga si kakagasatan nita nagsakripisyo ka maawat mo iti buong puso ni Apo Isus iti biyak mo. Niya pa lang ti pagmurarregam kasla ka laampo nga nakamisuot agragsak kan naggasat ka garuden. Anya pala pakarikotam niya pala pagdanagam dadtala nga rod ni Apo Isusen. Lako nayo balbalyan nyo nga ibagata kaabayan ka naggasat ka kunamon. No, kitaan nyo kung madita pa nang ibagayo. Nagasat tay amin. Ni Apo Isus ti adda kada tayo, aggargaraw, agtrab-trabaho, manang nga asi ti Dios kada tayo, daytoy ti kinagasat nga ibagbaga tayo.